Croeso cynnes i chi gyd i'r sgwrs hon am y parchedig John Jenkins, Ifor Ceri. A diolch yn fawr i'r Cymdeithas Alawon Gwerin am estyn gwahoddiad i mi nodi ei ben-blwydd yn 250 oed eleni drwy sôn am ei lawysgrifau a gedwyr yn ddiogel yn y llyfrgell genedlaethol. Ganed Jenkins ar yr 8 o Ebrill 1770 mewn plas o'r enw Cilbronnau yn Llangoedmor yn Nyffryn Teifi, rhyw 2 filltir o dref Aberteifi. Ac yntau wedi ei ddysgu'n lleol ac yn Rhydychen, cafodd ei ordeinio ym 1794 a dechreuodd ar ei yrfa glerigol fel curad i'w ewythr y parchedig Dr John Lewis, rheithor Whippingham, ger Osborne ar Ynys 8. Yn ei lythyron adref, mae'n disgrifio'r canu yn Eglwys y Santes Mildred yn Whippingham, gan ddweud mai yno y mae côr gorau'r ynys, the best choir in the island, a hwnnw'n canu i gyfeiliant obo, bassoon, fiddle a cello, yn ogystal ag organ a brynwyd o Linden ar draul y plwyf. Bu hefyd yn cyfnewid trawsgrifiadau o Alawon a'i 4 brawd iau, ac mae'n bosib bod yr alaw o Sir Benfro mi welais ryfeddod yn ei plith. Mae'r alaw hon wedi goroesi ymhlith ei lawysgrifau, ac mae'n enwi'r Dr Lewis fel ffynhonnell yr alaw. Ym 1829, eglurodd Jenkins iddo gael ei sbardino i ddechrau casglu, oherwydd ei fod yn synhwyro bod perygl o golli emyndonau a salmdonau Cymru yn ystod y diwygiad Methodistaidd. Ysgrifennodd fel hyn. They are noted down exactly as they were about 30 or 40 years ago in South Wales at those places whose names they bear. My wish to attempt their preservation arises from the circumstances that many of them are nearly forgot, and that they are superseded by tunes, chiefly from America, of very inferior melody and adaptation to the language. Ychydig iawn a wyddom am addysg gerddorol Jenkins, ond roedd ganddo lais canu bendigedig, mor beraidd ar eos yn ôl ei ffrind y parchedig Walter Davies, gwallter Mechain. Roedd yn canu'r cello, y delyn, y clarinet a'r corn, ac fe werthwyd ei grwth mewn arwerthiant o eiddio'r teulu ym 1898. Fel mae'n digwydd, mae llun o'i grwth i'w weld heddiw am henyn cyfri Twitter archif gerddorol y Llyfrgell Genedlaethol. Ac mae'n amlwg bod ganddo rywfaint o ddawn o ran theori cerddoriaeth hefyd, oherwydd mae llawysgrifen a'i gyfansoddiadau a'r nodiant a gwpiwyd ganddo yn llyfn ac yn hyderus. I am not scientifically acquainted with the rules of counterpoint, ysgrifennodd, though from my practice on the violoncello, my ear is familiar with good harmony. Roedd cyflog Jenkins ar yr ynys mor wael nes iddo fynd i ddyled, ac fe gynghorwyd gwraig leol i wrthod ei gynnig i'w phriodi. Yn hytrach, penderfynodd fynd i weithio fel caplan morol ar gyfres o longau, yr Agincourt, y Theseus a'r Bellerophon, gan deithio i lefydd fel Nova Scotia, Barbados a Jamaica. Fe welwch chi'r Bellerophon yng nghanol y darlun hwn. Ymhlith gohebiaeth ryfeddol Jenkins sy'n dyddio o'i 5 mlynedd ar y môr o 1799 ymlaen, ceir adroddiad llygad dist o'r lladdfa yn Cape Francis pan laddwyd sawl mil o trigolion gwyn yn ystod y chwyldro a drodd hen wladfa'r Ffrancwyr Saint-Domingue yn Haiti ym 1814. Llwyddodd Jenkins i ddarbwyllo'r ymerawdwr Jean-Jacques Dessalines i adael i 1,000 o bobl eraill fyw drwy symud i Cuba. Ac mae ei gasgliad yn cynnwys llawysgrif cerddorol a ganfuwyd mewn llythyr From a Lady at the Havana to her friend at the city of Saint Domingo. Ac yntau wedi mynd â'i cello gydag ef pan adawodd Spithead i fynd i forio, bu hefyd yn cysuro ei gydforwyr drwy chwarae some of the sweet tunes of Gwent and Glamorgan
which he considered to be a lot more lively and rousing than the slower tunes of Gwynedd and Dyfed. Erbyn 1814, roedd Jenkins yn ysgrifennu at ei fam I ddweud nad oedd yn bwriadu parhau I forio, having trusted long enough to that uncertain element, meddai. Trefnodd ei longesydd William Waldegrave iddo gael ei benodi'n rheithor Mainor Davy ym 1815, ac wedyn yn Ifor Ceri ym 1817. Roedd Jenkins yn 37 oed pan gyrhaeddodd gefn gwlad Sir Drefaldwyn, ac fe dreuliodd y 2 flynedd ar hugain nesaf yn yr ficerdy hardd ar gyrion pentre Ceri o'r enw The Moat, enw a roddwyd iddo oherwydd bod mwnt a beili yn yr ardd. Mae cyfoeth o wybodaeth wedi goroesi am fywyd ar aelwyd The Moat. Rwy'n hoff iawn o gyfrifon Jenkins sy'n rhestru'r da byw a byddai'n ei prynu ei gwerthu yn ffeiriau'r gororau. A'i hoffter o de, yn enwedig Lapsang Souchong. Erbyn 1818, roedd Jenkins wedi dod yn aelod selog o gylch diwylliannol yr hen bersoniaid Llengar. Roedd nifer o glerigwyr Anglicanaidd eraill, a roedd yr un mwy frwd ag ef dros faterion diwylliannol a hynafieithol, yn byw'n ddigog agos at bentre Ceri I farchogaeth yno. A byddent yn ymgynnull yn The Moat I gymryd rhan mewn eisteddfodau yn ystod wythnos gyntaf y flwyddyn newydd, pan fyddai Jenkins yn estyn croeso I bawb ddod i'w gatre a rhannu ei fwrdd, ar un amod yn unig, sef ei bod yn gallu cyfansoddi englyn, canu cân neu ganu'r delyn. Ac yn tai mor barod ei groeso, daeth Jenkins I gael ei adnabod fel Ifor Ceri neu Ifor Hael o Geri, cyfeiriad at noddwr Dafydd ap Gwilym a elwyd hefyd yn Ifor Hael. Ymhlith aelodau eraill y cylch, roedd William Jenkins Rhys, Vicar Casgob, ger Llanandras, a Walter Davies, rheithor Mynafon. Mewn llythyr at Iolo Morgannwg, ysgrifennodd Davies am Jenkins fel hyn. To know him is to esteem him. No man can be more glad to receive you under his roof. Yn ystod ymweliad Thomas Burgess, esgob Tyddewi a Cheri ym 1818, yr esgorwyd ar y cynlluniau I aildanio dawn a dyfeisgarwch barddonol Cymru drwy gynnal eisteddfodau yn y 4 talaith. Y flwyddyn ganlynol yng Nghaerfyrddin, daeth seremoni'r orsedd yn rhan anatod o weithgaredd yr eisteddfod am y tro cyntaf, trefniant sy wedi para hyd heddiw. Yn yr un digwyddiad, cynhaliwyd cyngerdd mawreddog am y tro cyntaf hefyd, a hwnnw wedi ei drefnu gan Jenkins ei hun. Roedd yntau wedi darbwyllo'r telenorion o'r canolbarth, Thomas Blaney a Henry Humphreys, I gerdded bob cam I Gaerfyrddin I godi statws y delyndeires drwy ei symud o'r dafarn i'r llwyfan proffesiynol. Yno hefyd y cafodd y fenyw gyntaf, Elizabeth Jones, ei hirddo i'r orsedd. A hithau'n 9 ar 20 oed, fe ddewisodd yr enw barddol Eos y Bile, gan dalu gwrogaeth i'r nant a redau islaw ei chartref yn Rhawscoed ger Cegidfa yn Sir Drefaldwyn. Mae'r ffynonellau'n anghytuno ynghylch a oedd Elizabeth ei hun yn bresennol yng Nghaerfyrddin, yn gafodd ei hirddo yn ei habsynoldeb. Ond mae'n sicr bod yr anrhydedd wedi ei dwyn I sylw Jenkins, ac fe'i priodwyd ar yr 8 o Ebrill 1823, ar ei benblwydd yn 100 a 2 oed. Mae cytundeb ei priodas ar gof a chadw yn y Llyfrgell Genedlaethol, ac fe welwch chi ei llofnodion fan hyn. Yn y llyfr biwgraffiadol Montgomery Worthies, disgrifir Elizabeth fel gwraig a oedd yn rhannu diddordebau ei gŵr, a lady of kindred tastes, a hithau'n gallu barddoni yn Gymraeg ac yn Saesneg
ac yn gerddores dda a oedd yn medru canu'r delyn. Ganed ei hunig blentyn, John Jenkins, ym 1824, ac fe gomisiynwyd y portreadau rydych chi wedi bod yn edrych arnyn nhw ar y sgrin, yn ogystal â'r portread cyntaf o John Jenkins ei hun, gan yr arlunydd teithiol o Gymro, Hugh Hughes. A welir yn yr hunan bortread hwn, gyda'i wraig a'i ferch yntau. Aelod arall o'r fintau na'r Vagrant Train a fyddai'n cael croeso ar aelwyd the Moat oedd Adam Jones, gŵr y mae ei enw'n gysylltiedig â nifer o drawsgrifiadau Jenkins. Anhawdd y Madail I heard played by Adam Jones, an old gypsy harper. I think it not unlikely that he received it traditionally from his family, who have been harpers and fiddlers for many generations. Bu Jenkins hefyd yn cynorthwy o'r telenor dall o Gaernarfon, Richard Roberts, a John Hughes, meistr seindor Dinbych, drwy ei rhoi mewn cysylltiad â chyhoeddwyr a thrwy ysgrifio i argraffiadau o'i cerddoriaeth. Ond ysoaeth, diweddglo trist a gafwyd i'r gynnig y dylai'r telenor o Geredigion, James Morris, wasanaethu ar fwrdd llong gyda'i frawd iau Thomas Jenkins, a hynny pan fu Morris farw o golera yn Calcutta gynt ym 1820. Yn y Llyfrgell Genedlaethol, cair tair prif gyfrol o Alawon a gasglwyd gan John Jenkins, Ifor Ceri. Drwy edrych ar y dyfnodau, cafodd y cyfrolau eu dyddio'n fras i rhwng 1815 a 1825. Bod llythyr sy'n dyddio o 1826 yn awgrymu y gallai 1817 na 18 fod yn nes ati. I began my collection about 8 or 9 years ago, ysgrifennodd Jenkins. As a rapid change was taking place in the habits and manners of our country people, I thought that unless a collection was made at present of the Hendonau, Marwnadau and Carolau Cymru, it would be in vain to look for them in 30 years' time. They would be superseded by strains of a very different description and, in my opinion, of very inferior quality. Mae'r tair cyfrol wedi ei digido, ac rwy wedi gwneud cipluniau o'r catalog mwyn i chi allu mynd i chwilio amdanynt. Mae Melys Geinciau Deheubarth Cymru yn cynnwys 106 o Alawon, ynghyd â thair alaw ar 10 mewn llawysgrifen arall. Mae Melys Seiniau Cymru yn cynnwys 205 ar 20 o Alawon, ac mae Per Seiniau Cymru yn cynnwys 101 o Alawon. Mae'r deunydd yn amrywiol iawn, from tunes of a serious cast, fel y dywed Jenkins, to those of a lively and amatory strain. Mae'r deunydd hefyd yn dod o bob cwr o'r wlad, o Wynedd a Dyffryn Ceiriog i Sir Benfro a Chwm Cynnon, ac mae Jenkins yn disgrifio sut yr aeth ati i gasglu'r Alawon fel hyn. I commenced by noting what tunes I was myself acquainted with, and communicating my wish of preserving the old tunes to my musical friends in different parts of Wales. Roedd gan Jenkins ddiddordeb arbennig yng ngharolau'r gororau ac yn y rond des vaches neu ganeuon ychen Morgannwg, yr oedd yn ei disgrifio fel the most curious portion of our music and the most likely to draw the attention of the stranger. Roedd yn well ganddo drawsgrifio'r Alawon gan gantorion na thelenorion, a hynny am ei fod yn ofni y gallai amrywiadau'r telenorion, a'i gwallau o ran cyweirnodau, a hyd yn oed a'i hymarodrwydd i fynd i'r drafferth o diwnio'r offeryn, amharu ar yr alaw syml reiddiol ar modd y cae i chanu. Fel rheol, bydd Jenkins yn nodi manylion y cyfranwyr a'i lleoliadau wrth ymyl yr Alawon. Evan Thomas o Lanarth ei cant, neu Dewch yn Nes, given by Canon Price at Brecon,
sef Thomas Price, can Hianawg, wrth gwrs. Mae rhai disgrifiadau'n bir helaeth. A Fion Velvet or Crimson Velvet as sung on the borders. This tune escaped the research of the industrious Kitson. The present collector noted this down as sung to that ballad by an old man in the English part of Montgomeryshire. Fel rhan o Eisteddfod Powys a gynhalwyd yn y Trallwng ym 1824, trefnodd Jenkins y gystadleuaeth gyntaf erioed ar gyfer casgliad o Alawon Gwerin heb ei cyhoeddi, ac mae'r ceisiadau a ddaeth i law gan Aneirin Owen Pugh a John Gwyn ymhlith ei lawysgrifau. Rwy'n hoffi meddwl hefyd iddo baratoi'r llyfr deniadol o hwyangerddi sydd mewn maint addas i blentyn ac yn cynnwys Johnny Would a Wooing Go ar gyfer ei fab. Ac ymhlith y disgrifiadau o arferion Gwerin, mae hela'r driw. Rhywbeth yr oedd Jenkins wedi ei weld a'i lyged ei hun pan oedd yn taen blentyn. In the vicinity of Cardigan, the following singular custom prevails, and which is probably of druidical origin. On the night of the 5th of January, a certain number of young men, generally 4, take a wren, which is considered a sacred bird, and confine him in a cage, which they call his elor, decked with all the ribbons they can procure from the girls of the neighborhood. With the wren thus gaudily housed, they visit the families of the district, procuring many blessings during the ensuing year on account of his being made a captive and a victim. Mae sawl ysgolhaig gan gynnwys Downey Hughes, Mary Ellis a Fiona Jones wedi ysgrifennu erthyglau am agweddau ar fywyd John Jenkins a'i gasgliadau o Alawon Gwerin. Ond yr hyn sydd o ddiddordeb arbennig i mi yw hyd a lled y deunydd cerddorol a geir yn y casgliad gan gynnwys cerddoriaeth boblogaidd a chlasurol. Cafodd rhai llawysgrifau eu copïo gan Jenkins, tra mae eraill yn amlwg wedi dod yn rhan o'i gasgliad, fel H. Brown's Vocal and Instrumental Music Book, a fi unwaith yn eiddo i un o fyfyrwyr Coleg Brasenose yn Rhydychen. Rhan lyfr ar gyfer y clarinet oedd hwn yn wreiddiol, bod deunydd arall wedi ei ysgrifennu ynddo'n ddiweddarach, gan gynnwys melodïau a thestunau yn llaw Jenkins. Mae gwaith Handel yn britho'r casgliad cyfan, gyda dyfyniadau o Samson a Theodora, ynghyd â chopïau o The Harmonious Blacksmith, kit gan yr Hallelujah, nau'r Grand Chorus yn Handel's Messiah, fel ei labelir fan hyn. A symudiad cyntaf o concerto i'r delyn, a berfformiwyd am y tro cyntaf yn ystod perfformiad o Alexander's Feast yn Covent Garden ym 1736 gan y telynor teyrys o Gymru, William Powell. Ymhlith y cyfansoddiadau cynharaf, mae madrigal Michael East, How Merrily We Live, sy'n dyddio o 1600, a Full Fathom 5 o The Tempest gan Purcell, sy'n dyddio o 1695. Ceir nifer o ddarnau hefyd gan Arne, Dibdin a Bishop, gan gynnwys Water Parted o Opera Arne Artaxerxes, a threfniant Bishop o God Save the King. Mae'r Lass of Richmond Hill gan Hook yn gysylltiedig â gerddi Vauxhall, lle cafodd y gân ei pherfformiad cyntaf ym 1789. Tra bu i Fisher's Minuet, ysbrydoli Mozart i gyfansoddi 12 amrywiad ar gyfer y piano ym 1774. Y flwyddyn pan beintiwyd y portread hwn o Johann Christian Fischer, o bwydd a chyfansoddwr o'r Almaen a oedd yn byw yn Llundain, gan Gainsborough a'i ddarpar dad yn hyfryd. Mae rhai eitemau'n gysylltiedig â pherfformwyr penodol. The Ploughboy, a ganwyd gan Mr Blanchard and the Farmer, gan William Shield. Neu With Lowly Suit and Plaintive Ditty, a ganwyd gan Signora Storace, sef Nancy Storris,
yn No Song, No Supper gan ei brawd, Stephen Storys. Ac mae eraill yn ganeuon poblogaidd o gynyrchiadau a lwyfanwyd yn Llundain ac yn Nulyn ar droad y 4edd ganrif ar 15. Ymhlith y gerddoriaeth gorawl, ceir 4 rhan llyfr a allai fod wedi ei paratoi o ddeiti mis Hydref 1825 o ystyried cyfeiriad ar dudalen o bapur newydd y Times a osodwyd tu mewn i glawr cefn un ohonynt i'w atgyfnerthu. Mae'r llyfrau'n cynnwys 5 rhan gan ar 20 gan gyfansoddwyr troed y 4edd ganrif ar 15 fel Calcott, Harrington a Reeve, ynghyd â chit gan yr heliwr o De Fraischütz gan Weber. Cair rhai Alawon Gwerin o Gymru a'r Alban wedi eu trefnu fel caneuon glu hefyd, gan gynnwys Gorhoffedd Gwir Harlech a Cyngan Sail Cymru. Tybed pwy fyddai wedi perfformio'r repertoire hwn? Wel, yn ôl gwalltir Mechain, yr oedd cantorion Eglwys Ceri y pryd hyn, ymhlith y rhai mwyaf cyfarwydd yng Nghymru, wedi cael eu hethol a'i haddysgu yn ofalus gan eu pen-gantor, sef Ifor Ceri wrth gwrs. Ychwanegodd Mary Ellis, yr oedd ganddo 15 o ddynion a 5 merch yng nghôr yr eglwys ym 1825. Ac mae'n ddiddorol nodi bod hyn yn awgrymu mai sopranos yn hytrach na lleisiau trebl, ac uwchdenoriaid yn hytrach na altos oedd yn y côr. Aeth Mary Ellis yn ei blaen gan ddweud, enwir Thomas Blayney fel ymwelydd, a rydym eisoes wedi cwrdd â Blayney wrth gwrs fel un o dilynorion Eisteddfod Caerfyrddin. Enwir Thomas Blayney fel ymwelydd, ac yr oedd y rhan fwyaf o'r telynorion yn medru canu'r ffidil a'r ffliwt na'r clarinet, fel na allwn gasglu oddi wrth hyn fod y delyn yn un o offerynnau côr yr eglwys, canys côr offerynnol a lleisiol oedd y rhain. Mae rhannau offerynnol a geir yn y casgliad yn cadarnhau'r offerynwyr a fyddai wedi bod ar gael i Jenkins yn lleol. 2 fflwt, 2 glarinet, basŵn, bugle caint neu Kent bugle, trwmped, corn, ffidil 1 a 2, bas a thelen. Mae'r esiampl wych hon o fasŵn o ddechrau'r 4edd ganrif ar 15 gan James Wood, gwnaethurwr chwithbrennau arbenigol o Llundain yn ystod blynyddoedd cynnar y ganrif honno, wedi goroesi yn nhref gyfagos Trefaldwyn. Mae Mary Ellis hefyd yn dweud, cynhaliau wasanaethau cerddorol yn Eglwys Ceri fel rhyw fath o wasanaeth plygain Saesneg. Mae'r hyn sydd yn sylw fan hyn, dwi'n credu, yw traddodiad oriel o gorllewin na'r West Gallery tradition a oedd yn ffynnu yn ystod oes y sioriaid. Cyn iddi gael ei hadnewyddu ym 1883, roedd oriel ar gyfer ei cherddorion yn hŵr sgwâr Eglwys Ceri. Ac mae oriel, seddi a desg gerddoriaeth hirsgwar Eglwys Llangar yn Sir Ddinbrych yn rhoi rhyw syniad i ni sut y gallai hwnnw fod wedi edrych. Mae'n debyg bod yr anthemau cymyn a charolau sydd wedi goroesi yng nghasgliad Jenkins i fod i gael eu perfformio yn ystod y gwasanaethau hyn hefyd. Fe'i hysgrifennwyd gan gerddorion Cymraeg yr oes nad ydym yn gwybod fawr ddim amdanynt heddiw, fel Roger Woodhouse o Fetws Cydewain, pentre rhwng y Drenewydd a'r Trallwng, ac maen nhw'n gyfansoddiadau eitha swmpus ac uchelgeisiol. Mae'r carol anthem On God's Benevolence to Man, a gyfansoddwyd gan Woodhouse er enghraifft, yn cyfuno unawdau lleisiol, citganau 4 rhan, ac interliwdiau offerynnol i greu dilyniant parhaus ac estynedig sy'n portreadu'r angylion a'r bugeiliaid. Bu i Jenkins hefyd nodi cerddoriaeth yr Advent a'r Nadolig a oedd yn unigryw i Geri, fel A Virgin Unspotted, amrywiad testunol a cherddorol
ar y garol, a Virgin Most Pure. Ac mae'r casgliad yn cynnwys cyfansoddiadau offerynnol, fel concerti gan Alberti a Viotti, darnau amrywiol gan Corelli, Geminiani a Pleyel, ac ambell ymdeithgan ar gyfer Iwmin, Sir Drefaldwyn. Ond efallai mae'r llawysgrifau mwyaf trawiadol yw'r llafargannau Iddewig sy'n gysylltiedig â Benedetto Marcello. Cyhoeddodd Marcello ei Estro Poetico Armonico mewn 8 gyfrol o 1724 ymlaen. Ynddynt ceir gosodiadau o'r hanner can Salm gyntaf, gan gynnwys 11 y tybir iddo drawsgrifio a'i Alawon drwy fynd yn ddirgel i synagogau Ghetto Venice. Mae'r Alawon hyn, 6 yn tarddu o'r traddodiad Ashkenazig neu traddodiad Iddewig yr Almaen, a 5 o'r traddodiad Sephardig neu'r traddodiad Sbaenaidd, ymhlith y ffynonellau cynharaf o gerddoriaeth litwrgaidd Iddewig sydd wedi ei hysgrifennu mewn nodiant. A bu un John Garth, y cyfansoddwr o Durham, gyhoeddi argraffiad Saesneg o'r casgliad ym 1757. O'r ffynonell honno y mae'n ymddangos i gopiwr anhysbys gael gafar ar y deunydd a geir yng nghasgliad Jenkins. Mae'r un llawysgrif hefyd yn cynnwys darnau o siantiau Groegaidd, gan gynnwys un yn y modd Lydiaidd ar sail Emyn Dionysius i'r hael. Roedd ei gyfnod yn y trofannau wedi niweidio iechyd John Jenkins, Ifor Ceri, a bu farw ar yr 20fed o Tachwedd 1829 yn ddim ond 109 oed, mawr dristwch i'w deulu, ei ffrindiau a'i blwyfolion. Rwy'n rhoi'r sgwrs hon heddiw 191 o flynyddoedd yn union i'r diwrnod y bu farw. Chyhoeddodd Jenkins mo'i gasgliad ei hun yn ystod ei oes, ond bu'n barod iawn i rannu a'i Alawon a chasglwydd eraill, gan gynnwys Mair Richards Darrowen ac Edward Jones, bardd y brenin, tilynwr i'r brenin Siôr y Pedwerydd, a ddywedodd, "I shall always be happy to receive any information from so intelligent an amateur as yourself." Ar ôl ei farwolaeth, bu ei weddw Elizabeth Jenkins yr un mor hael ag yntau, gan roi benthyg ei lawysgrifau i'r arglwyddau llanofer ac i Maria Jane Williams. A byddai J. Lloyd Williams hefyd yn defnyddio ei gasgliadau pan fyddai'n llunio cyfnodolyn y Gymdeithas Alawon Gwerin ar ddechrau'r 20fed ganrif. Ond gyda John Parry, bardd Alaw, y cyfansoddwr, y tilynwr a meistr y ffladiolet o Ddinbych, y bu Jenkins yn cydweithio fwyaf. Disgrifiodd Jenkins Parry fel a worthy and warm-hearted Welshman, a chyflwynodd Jenkins ei Alawon i Parry mewn 3 swp mawr, gan ddweud, "You will consider them such as they are, your own, and do with them as you please." Mae'r llawysgrifau a gopiwyd ar goll erbyn hyn, ond mae'n bosib i ni ailgrau eu cynnwys. Yn ei gyflwyniad i ailgyfrol The Welsh Harper ym 1848, mae Parry yn diolch i Jenkins for a great proportion of the airs, a collection of which, in his own handwriting, amounting to 187, was presented to the editor at the Eisteddfod held at Wrexham in 1820, who had been for 30 years making it and noting down the various airs as they were performed by the harpers in the different parts of Wales. Mae rhestrau a lunwyd gan Jenkins yn dangos iddo drosglwydd o 71 o Alawon eraill i Parry ym 1826 a 107 ym 1828. Mae'r casgliad hefyd yn ffynhonnell bwysig o gyfansoddiadau gwreiddiol bardd Alaw, gan gynnwys o leiaf ddwsyn o lawysgrifau yn ei lawysgrifen ei hun. Cyflwynodd Parry 2 o'r cyfansoddiadau hyn i Jenkins, salm a gyfansoddwyd ar gyfer ei ffrind annwyl neu'r valued friend yn ei eiriau ef ym 1824,
a galargan o'r enw Ceri a ddisgrifir fel a grateful offering to his memory by one who highly esteemed him. Ac mae yr ysgrif St David's Day, un o'r difyrion cenedlaethol ar gyfer y piano, neu'r National Divertimentos for the Pianoforte, a gyfansoddwyd gan Parry yn dweud fel hyn: respectfully inscribed to Mrs Jenkins of Ceri. Mae llawysgrifau John Jenkins yn ffynhonnell hanfodol i'r rheini sy'n astudio datblygiad cerddoriaeth Cymru. Fel gŵr a oedd yn ystyried cerddoriaeth gryfyddol yn rhan o'r traddodiad, roedd o flaen ei oes. Ei gasgliad ef o Alawon Cymru yw'r casgliad mwyaf a wnaed cyn yr 20fed ganrif, casgliad sydd hefyd yn cynnwys cryn dipyn o wybodaeth gyd-destunol. A thrwy'r ffynonellau poblogaidd a chlasurol y sonwyd amdanynt, mae cerddoriaeth The Mote yn gapsiwl amser sy'n rhoi cipolwg i ni ar gerddoriaeth y cyfnod, rhywbeth y byddai'n fuddiol i gerddolegwyr ac ethnogerddolegwyr fel ei gilydd ymchwilio iddo. Ers i Lyfrgell Genedlaethol ddigidor tair prif lawysgrif, mae wedi bod yn wych clywed cerddorion yn dechrau defnyddio'r deunydd hwn, gan gynnwys Cynefin o Shires ar ei grynodysg Dilyn Afon, Bethan a Sam o Calan yn ystod ei sesiwn ar gyfer yr Eisteddfod Amgen dros yr haf, a Fri, enillwyr 2 o wobrau Gwerin Cymru, y llynedd, y tro cyntaf i'r seremoni honno gael ei chynnal. Felly, gyda diolch i'r band ac i'r Eisteddfod Genedlaethol am y clip, dewch i ni orffen drwy wrando ar Dewch i'r Frwydr, y trac cyntaf ar albwm gyntaf Fri, sef Ti ein Tadau. Ac fel gair o gyflwyniad, gadewch i mi ddarllen yr hyn a ddywedodd Ifor Ceri am yr alaw yn ei lythyr at fardd alaw ym 1826. The ancient air of Dewch i'r Frwydr is set down in every published collection in the major key. That it was originally sung in the minor key, we have pretty conclusive evidence from the strain of the Methodist hymn tune Jordan, of which it was the origin. Felly, dyma ni enghraifft o alawerin a ddatblygodd ei fod yn Emyn Dôn, yn hytrach nag Emyn Dôn a gollwyd. Wel, diolch o galon i chi am ymuno, a rhowch eiliad i mi newid y sgrin.